Kwonka oshanga private natunga 150,000. Eizooba rya nyomwebazyo, abo abahuumwire amahe okwetorora Mbarara District na Mbarara City basiibire aha kashozi ka Mukuzi barikushiizima amaziina gaabo omu nkarra n'ekyo ky'okureeba ngu baagarura busya ebihandiiko byabo. Twehara fraudsters, oshanga omuntu arikutwara esente zitari ze ninga akafoginga ebipapura ninga ashobora kuba nafuna kandi tukashashura mizimu. Nitwenda accountability. Okurugiirira ahari Brigadier General Julius Biryabarema ori Chief of Pensions hamwe na Gratuity ahabw'eihe rya UPDF, ehuriro egi nagira ngu egyendereire kwihaho enshobi eziriyo nizikorwa omu nkarira ezi. Nituza kubinga obworo twine pension number one ka pension ku wakatunga wakasevinga ota? Number three kashangayo ki entasya ki endiijo ei oine? Then obone kuruga omu omu kintu ky'okugira nyowe nkarwana ndi ow'amahe n'ahabw'ekyo ninteekwa kuguma ndi omworo ahabw'okuba itwe tukarwana nituba twine akasente kaitu niko kakutuyamba. No! Who told you that? Omuntu ku akuhuumura, naafuna penshoni kumara emyaka 15 yaaba akiriho. Emyaka 15 yaaba akiriho, haza eki turikweta ngu ni full pension, calculations zaayo ziriho. Kwonka ku okufa emyaka 15 yaahweireho, nikiba nikimanyisa obwire bugire buta? Buhweireyo. Aba hoona bongyeire kubashaba okwejumira omu puroguraamu za gavumenti obundi zikaabahwera aha ntunguuka na munonga okwe omu maka gaabo. Nkarwana obwire bwaho nataaha am now a farmer emotoka ya pajero eyogiine hariya niinye omwana wangye ou nabasize kushoma kushomesa aha kurigirira akasente ku naihire omu mahe na naku nayeyongyereireho hati ni engineer. Tu encouraginga abaserukare ku updatinga files zaabo kugira ngu ekyo nikitwanguhira kumanya omusika nooha. Ahabw'okuba nitukira kufuna ebizibu bingi baaba nibakuratira ebintu byabo, oshanga efaakazi neegyeza kukuratira ebintu byayo ninga efuuzi, oshanga eka yaashutama yaagira ngu paana. Ngu efaakazi egi ninga efuuzi erimu neeyenda kurya ebintu bya mutaani waitu, oshanga kyabagumira. Ahabw'ekyanga kya Nkore Sub-region, abantu barikuhika 665 nibarikuteekateekwa kwija kukorwaho ahabwa Mbarara District na Mbarara City n'abantu 281 kandi okwetoroora eihanga n'abantu 65. Gashakwa Elly Akiza ahabwa TV West.